क्या करे के ना करे के कैसे मुश्किल है। आज ये हमारे क्यों हो रहा है, ये जानता है। Pilo lang nangpo ho. Film lang nangpo. Ki sabo. O bangsa mi mirmili. Jampana nang biringri. Comment abhi de, comment pi tame de. Mane comment piji ning hang atum pi tame, nang reply ji ne matha nangne. Who's here? Let me turn on the dark mode, okay? Wait. O bangsa mi mirmili. Jampana nang biriri, o bangsa mi mirmili. Jampana nang biriri, sengre along jo parmi. Kardom sir, Simi Vlog. Booster hai nang thati. Hi bro, hello, Sempon. Yo, koyo lahai arjam si do, thik de nangtum comment theklong le. Ne charlilong lo mang ke. Hai, mesen, mesen lang, mesen lang, mana tu ke. Itu mana are. Amona lo yang, yang alo. My favorite. Hello. Dia tu ke comment ke off ke thip ke, na ha. Ke off ani lo comment ke video ke. Video penap klangji, penap pen ke arni vangsi video klangji. Jo ya lo ko non ke baji kep tang dule an tu si pute. An he. Masih na manon ko. Oh. Di. Jodi ko comment chidut eli. Sengve along jo parni. Bihek arani ke nang pen la neli, somra bongli seng isi. Bro, nephan ta nang roast. Ha, a-link nang che-share non. Oh, Facebook ta avelo ko mali de. Bihek arani ke nang share pen ji ta. La neli, somra bongli seng isi. Lama long ariri, lalang roi ariri, jui rap di chiri chiri. Risomar lang cuma ko. Karbi Vin Vlog. Ingthe rovet si dolang ho. Video akimi penap siangi Phangcho sangho. Kardom ake hai Andrew. Neli rong ke neli Dongka asor. Neli Dongkamukam asor de, hot non last mane comment nang kithek non dali. Bong nangli mirmili. Dongka asor, Dongka asor. Engkan. Ta alun amen pune hang ram tipo ho. Ne kur ke Teron, deko ho, Hanse Chardak. Hello, Richo F. Nang number nangpitha. Number he, number abang ke mathabompo sita. Son lo ho. Email ID do. Ne video along langdun description lo. Sengpi pen Harchi. Non amat ke ne girlfriend abang si sik selang. Lapusi than thekthedetpo. Mano ho. Sar Sinu Vlogs. Kethan ke haiji. Mon ta klangjokjeji ke ante. Vandet lote klangvekji ke. Lasi kachingkilo pulotangte ahok phase chingki nangpo. Madu le siri sita. Madu amonit sita. Bocherap thekpo pu ansi chiri nangpo. Handsome pik dei non amat ke, non amat pu abang ke lapuji tahai mene. Okorjang putai nangkok lang ke jo. Handsome sita jo ke dalu. Kopi asangho ne ho, ho vin ta. Kosom ya apa malu ne ho. Oh, Bojaru Katharpo, thank you, nangli ning dok ma laso alun, neli ke laso alun ke ningkan ha karjulong cheng mata ning dok. Dalun kelun hut ke nemang arek thelang mani he. Alun maintain dalo tikori u nalo ho. Lasonsi bonai rong amat. Non PGR VGR aphuthak video bonai tha ti sir nangli. Hala PGR lapen VGR pu abang ke neli hala second channel alongsi ke-upload lut. Rat apharman abang ke neli hadaksi ke-upload. Laso channel along abang ke neli entertainment, mate ingnek isoi na pu aphansi kebonai chot. Dei, Komarli. Oi, to korte Kabirti, amen si jibi nai ko. Handle along abang amen si bi kokok si dei. Kehang yoi chat ni. Ho, ho, ho. Ang pijo pipli dei nangkangvaiji, cherai dun kom-ik nangdi. Mo papu arani ne nangchelosi, ongde nangchelo. Roaster lo, bhaiya, chapter 1, thank you. Nidung adum nang jop, nang jop chop ini na, Pak. To langbom nang. La-an abang ke. Itum ke kangnek soi aphansi kebonai pote hedi, pidun me. Biket ang dei. Hei ko bang alun ne ropit nang re methang lo charju ra na. Hei ko lai Teronpi pu alun pinak le rot re. Timungpi aphan keru alun pu asonte. Lake rot lote henu lo puko ni poisa longte puko lake. Alun si rot rong po dei. Son ho Karbi. Ove ahithi parong ro along. Kedo nanglo jipu ne seng kajadi. Ne vangthu pame nang bon komari ta screen cast abang bon check nang bon ho. Phone pinak ma hedi. PC de do pon bagan ta aram ji komari. Alun me chetine dalo, chapter 1, ampi thuno. Ne la non pinungve live kevang abang ke lapulo komarli. Ne isi ka-challenge do ne methang aphan. Je neli 21 angbong Facebook, WhatsApp, Instagram lapen Messenger lahai ot epin do unji ma. La amatsi neli la non live along pen than la parke penap pen abangke a challenge pangcheng vo penap pen video kevang cheng. Non pinung ve 12 o'clock lo pulo tangte, Facebook ta uninstall po. Pen hala, kopilo ho, WhatsApp abangke var-etlo tumi dik, tumi parke tumi abangsi, Instagram ta varphitlo, Messenger abangke kevar reading pik, okay, ot ot le tema. This is a challenge lo, ne methang aphan. Kai non malom social media ke consume abang dopik mati. Social media ot pikpik mati. Amatsi laso kan apor pakekhangji aphan lo. Lapen ison abangke lalo, Facebook along reels ingdoi rong kipipo video abang vanver re. Sonon malom so bak ingdoi chet lang kipo, ingdon kok kipi. Video kebonai abang apor padamjui titi. La amatsi ko-an set apot pule han kane ning matha le yo. YouTube alongsi ne dovetji lapulo. Arjulong bodi. YouTube alongsi ne dovetji pusi mathalo. Amatsi lasi Facebook abang tovar so. Alam ke Facebook abang tovar ta ingtungtelo. Hala dak ta earning kechenglo. Reels along ke nangkecheng loklo. Ads on Reels along alo hadak ta. Amat sita ajat le pusita var chor pula ning korai. Si aphan abangke or edetpo. Un pulote. Lapulo ya. Phone ke keber kachekhanglo. Phone keber ber onglo pulo. Ajat le PC ta chokte komarli ho thangthe ho. Phone ta nangloji dei, matha nangne. Mesen, okay, hai, isi akam, home, hai. Lasi kemat, matha bom, matha bomlo, matha-etlo. Sakuri le ridun sita long un-edetlo ke. Kiara a video le lang nangbo. Kiara a video he. Non akimi do ti komarli huni penap. Penap penap paklang phola ke. Dei. Ne girlfriend, kopi ako nang ke, ne girlfriend kachonghong ko ha. To, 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 inghong tame. Nang dei non ke, nang seng beke. Lahai ads ke pion non nelong vangthap vangphruret. Bro, neta nangsonsi matha WhatsApp ke office group, office group chot kali, office a group ta do, office a group ta neke ante ot edetpo. Mo apor do pote bang atum pine kam do pote phone nangpekol nang. Pine aphan ke message nanglo bang de ke. Lal he, kematha abang ke. Komat a channel ne inspection dam nangji ason do ma ho. Do pulotangte a channel amen tokoi neli vang pon nang bonai pipo. Hello, nang girlfriend pen kachebohong puke kali bosa uninstall lap ke anpin ke. Kali, kali, kali. Kebohongji a girlfriend le kedo lang ma ko, kachinghonji a girlfriend ta avelang hu. WhatsApp ke. Bro, neta sonsi matha WhatsApp ke office a group dokok si. Group le ko office dam te bang than bang dupu. Office a group ta. Hang alam avelo lahai ke ining kehang aling lo. Sarthe Rongpi alun ake hai. Sakuri ta ave ma ho. Sarthe Rongpi hu aphrang aban ni mentu ona ningkan meyong ho 2015 16 malom bon. Ne isi Sarthe alun ar karjulong do. Halaso alun si ne chiri bom, anta longledet ti komarli. Nang repeat long thegi ma. Lake ne favorite song lo dei. Malomso kanghon pen vangri ne sengve ajo pu alun he. La ne sengve arlo nang raje. Thirthipsi doji nangphan ne. Nang nangji ik lam kaningje ke, oi, tiko bong, nang ik pu nang hang pu ta bong pu nang hang pu, an ke pupe, ik lo, neta, dei. Loss pik lo kuni laso abang kabonai yo. Nemu pen ne, halasi bonai vet nangji apotlo. Anke, toya seta. Ako ne puthot vangthude chok ma. Non lake screencast pinak amat. To, yat le pusita. Ne dak chelang la dei. Lake YouTube pinak lo ke jo. Do sobse lo ke anke. Lake ne channel. Chelang lo dak lo ke. Hut, dei, hut. Go back, go back. Live comment si kachelangji pulo ti komarli ho. Nephan nangdode asami konatsi katji, natsi patuji. Chetongchit ma nang baidetji, nang ren bor-idetji. Ting, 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 ting. White kalilo. Nang videos views ke-ong nai play tha, oi, play nang to, to. Views ke-ong nai he. Views ke-ong nai lapu langpo dei, non ke latest popular. Hat lai chok dei. Birta nang-en aling ta nang ka-busy. Nani dikho. Ong nai. Mat pensi nangpun ka-busy. Itum social media along kosonsi pachethangpo, la ison alamthe. Aphrangsi kaino kangklemnon anpar famous pu alamthe abang nangphit nangphit nangkatdunpo. Athe kanghu pen kevan atangka ta, ingni chebabu prup pen kelong atangka ta avelo ke pu thakthak. So, today pini itum kelangdam nangji lake, langle puta jokjedetlo, athe famous topic ke. Jongsi langle pulote epap si kedo thuji. Girlfriend lasi avelang pini to, itum Doctor Kiara avelang album si kelangdam nangji. Athe non ke doctor jur kali, actress ta man tanglo. Ne labangso video along lapulo. She is multi-talented like Johnny. Kali, kali. Johnny, Johnny. Papa. So, hey everyone, welcome back to the most entertaining show on internet. Pini itum kelangdamji lake lapuson amonit aphan alang introduction ke akenangsot amatsi ave. Alang methang amatsi abatai batai lo introduction kachipi internet along. Kardom, neli ke Kiara Timungpi. Yes, itum kachinghon nai Doctor Kiara Timungpi. Lapulo na, Doctor, jui tena jun nang than actress, pulo. Reelers. Koson. A video amen title along abang katapi ase angtong. Lapen mo a video along choklo pu tangte ase angtong. Lasi labangso album a actress amat le multi talent chok ta kali. Alun amat sitame multi name. Thumbnail langtha, jongsi labangso thumbnail le print out det pu tangte men thuta chobor pon-i hai abang ave bon. Lasi labangso album along actor komatlo? To ne la bon. Chinine. Chet ko vangthu pame. Director komatlo? Chinine. Singer komatlo? Chinine. Kachini ke pilo ante? Doctor Kiara. Just kidding.